112 Friezen hawwe hjoed in keninklike ûnderskieding krigen. It giet om 53 froulju en 59 manlju. Acht minsken waarden ridder yn de Orde fan Oranje Nassau, de oare 104 waarden lid yn de Orde fan Oranje Nassau. Yn Súdwest-Fryslân waarden de measte lintsjes útdield, 25. Fan alle Nederlanners hawwe de Friezen de measte eigen webwinkels. Dat docht bliken út de Webwinkelmonitor 2014. Ien op de 250 Friezen hat sa'n eigen winkel. Yn hiel Nederlân binne der hast 60.000 online ferkeapplakken en yn Fryslân binne dat der dik twaenhealtûzen. Ynwenners fan Deinum, Boksum, Ritsumasyl en Blessum hawwe fan 'e moarn aksje fierd foar in fytspaad neist de nije ûntslutingsdyk nei Ljouwert ta. De nij oanleine Skimerwei fan Deinum nei Ljouwert is wol breder as de dyk dy't er ferfangt, mar noch hieltiten net breed genôch. It probleem jildt ek foar de twa leanbedriuwen. Pieter Jan Postma fan Terkaple bliuwt ek nei de fjirde dei fan it wrâldbekersilen yn it Frânske Hyères oan de lieding. De siler hie wol in minne sânde race. Hy waard 58ste en dat is no syn ôflûkresultaat. Yn de achtste race waard er sechsde. Postma hat in foarsprong fan 17 punten op de Frânsman Thomas Le Breton. Jûn en fannacht opklearrings, it wurdt 13 graden. Moarn wikselje sinne en bewolking mekoar ôf. Der kinne in pear buien falle en it wurdt middeis in graad as 18. De wyn is swak oant matich en komt út it noardeasten.